Ini kayaknya ikan gabus teman-teman nih, bentar. Waduh. Wow. Alhamdulillah. Ini mau saya oseng dulu bumbunya ya, teman-teman. Dan inilah dia hasilnya, teman-teman. Sambal balado ikan gabus ala-ala Gilgas Pipa. Makanya kita di tengah pesawahan ya. Ang rencana kemana ini Ang? Rencana sih rek ngobeng deh. Assalamualaikum sahabat Gilgas People ya. Seperti biasa, hari ini saya mau ngobeng lagi. Kemarin kan di lokasi yang pas saya ngobeng banyak ikannya. Mudah-mudahan untuk siang ini saya ngobeng di lokasi yang sebelahnya. Mudah-mudahan nanti saya dapat ya, untuk seperti biasa kita eksekusi ya. Jadi tetap ikuti terus keseruan channel Gilgas People. Ayo, panas juga ya. Cetar panasna. Ang tapi halus tanduran ayeuna nya. Hah? Tanduran halus ayeuna. Halus kumaha? Tuh, Wah, iya. banyak hama tikus. Di daerah saya lagi marak hama tikus ya sahabat Gilgas People. Jadi tumbuhan-tumbuhan padi yang baru ditanam itu ya habis oleh tikus ya. Entah diambil apanya, saya juga kurang paham. Pucuk namanya bayang dicokotannya. Nya nu gagacihna cara nama. Habis teman-teman tuh, warna kuning. Nya ieu. Kasihan masyarakat setempat ini. Panas pisan bae. Nya ieu. Ieu mun ngobor belut di dieu aya teh nya Ang. Ningali tina parena sih mal. Aya da parena tos luhur euy. Gancang panas ini. Bae cengek bae. Ah ulah nu batur Ang eta mah. Alawenya Ulah ah. Berapeng kok. gemuk-gemuk teman-teman cabainya. Kamu itu beh mana ya bang lauknya? Lauknya nu bah? Beh kiri Ang. Kan hari itu mah seberang jembatan. Heeh. Enak nih coba beh di jembatan. Dan ini teman-teman, ini saya sampai juga ya ke apurnya ya, ke lokasi yang kemarin saya ngobengnya dapat ikan nila ya. Cuman pas kemarin saya ngobengnya sebelah sana. Cuman untuk hari ini saya coba mau ke sebelah utaranya ya, siapa tahu ada nanti. Katanya sih yang sebelah utara mah, kata tetangga saya katanya ada ikan bogonya banyak gitu. Makanya saya penasaran, nanti saya mau coba. Ayo bay. Ang kamari kan bedi itu Ang. Cobaan ayeuna bedinya Ang. Tah, kangkung. Dia nya. Heeh. Kita dicek lagi kira-kira. Soalnya begini teman-teman, kalau ngego ikan itu kita lihat posisi ikan itu ada tenggakannya sebelah mana gitu. Nah di situ pasti ngumpul ikannya. Dia banyak. Nyata. Enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini di sini nih, piling saya nih, Bay. Pepet dulu kali, Bay. Ih.
Ya. Lo gabus, Bay. Mantap ya. Lalu, Bay. Ini kayaknya ikan gabus teman-teman nih, bentar. Oh, gabus, Bay. Mepet, Ini kudu potong gini mau, Sok ang. Ini saya patahin dulu ya teman-teman kalau ikan gabus. Waduh. Alhamdulillah. Mantap. Ada lepas ah. Mantap. Jadi Bay langsung. Beda iya, suka ayah di kijing. Kalau kijing kayak gini banyak teman-teman, dari kemarin banyak nih kayak gini. Tapi China rada surut, Bay. Nya. Kemarin sakit ya. Surut. Kemarin mah dalam teman-teman segini airnya. Sekarang hanya sepinggang nih. Aduh anjir. Tak kasih si ah. Bay. Kasih si ah. Hah? Kasih si. Banyak ikannya cuma. Duh susah Gabus deh. Oh, gabus ini ayeuna. Ikan gabus lagi teman-teman ini. Aduh. Harus dipatahin lehernya kalau ikan gabus. Kalau nggak dipatahin lehernya dia lari loncat Wow. Alhamdulillah. Poin 2 ekor. Alhamdulillah teman-teman. Langsung diliris. Aduh, Bay. Aduh. Kan lah, Bay. Harus jeli, Bay. Gabus mamun panas ngisi apanya ang? Ngisinya. Jadi teman-teman kalau ikan gabus itu kalau panas begini dia pasti nyari rumput-rumputan atau sejenis kangkung kayak gini ya. Dia pasti ada di bawahnya begitu. Soalnya kalau ikan gabus itu dia demen yang lokasi yang dingin-dingin gitu. Kalau kayak kangkung-kangkung begini kan, jadi di bawahnya banyak akaran tuh, banyak akar-akar kangkung itu tempat gabus sembunyi ya. Tadi, Bay. Jadi sudah nak ya, Bay. Aduh, anjir. Mulit ini eceng, Bay. Laukna ini dia ikannya ngebelit di akar-akar eceng gondok teman-teman. Mana tadi ya? Bentar. Ih, Alah, anjir. Gabus, Bay. gabus deui. Alhamdulillah. Ya, Gede, Bay. Gede ah lepas. Kala. Bentar saya patahin dulu lehernya teman-teman. Ini kalau ikan gabus kalau nggak dipatahin lehernya takut lepas saya. Soalnya licin kalau ikan gabus itu. Wih, 3 ekor teman-teman poinnya.
pedok, oi. Langsung diri sih. Masih ngecat. Alhamdulillah. Halo bay, udah jeli bay. Ya kalau ikan gabus itu dia pluk gitu. Kita harus jeli gitu. Masuknya kemana? Kita harus awas. Kalau nggak awas ya kita kehilangan jejak teman-teman. Aku coba kali dulu bay. Cok. Ayo bay. Ya. Ayo. Aduh anjir. Lupasnya. Lepas lah. Aduh. Aduh lepas teman-teman. Mana lepasnya gede deh. Gede bay. Duhnya Jero di tengah mau tapi bisaan ngojai kok. Hah? Bisaan ngojai. Atlet bay. Waduh. Mantan atlet renang dulu bay. Saya rehat dulu bentar-bentar. Saya rehat dulu teman-teman, masuk saya. Capek sih. Ini soalnya panas banget. Saya mau rehat bentar, nanti kalau memang memungkinkan ya saya mau gogok ikan lagi ya. Ini soalnya saya bilang kemarin juga di daerah sini gatal banget ini airnya. Makanya harus gerak cepat di sini, jangan kelamaan nantinya. Gatal badan saya aduh. Udah apa ya? Ayo, Bay. Ini eceng gondoknya agak tebal ya, jadi agak susah. Disari sih lauk nama dah bay. Mereka itu geraknya Ayo bay. Ya. Ayo. Wih. Saya patahin dulu airnya. Mesti dipatahin ini, kalau dipatahin dia hidup. Diris bay. Tidak itu. Bang lumayan hasilnya Alhamdulillah teman-teman nih. Tadi dapat 3 ekor ya. Ini yang agak besar satu. Ini adiknya. Ini ponakannya. Ini langsung diolah di dia, bay. Langsung lah. Sahabat Gilagas People ini langsung saya olah di sini ya. Nah, nanti ikuti keseruan saya. Kira-kira ini mau dimasak apa ya, atau diolah apa. Jadi tetap pantengin terus channel Gilagas People ya. Oke. Komen dulu, bay. Yuk. Ini keris sepuh gantri nih teman-teman. Dipotongkan dulu ya, bay. Potongan Iya. laletik lah. Kalau kita berpetualang di alam, hasil dari alam, terus kita olah di alam, itu punya sensasi tersendiri ya sahabat Gilagas People. Terus di saat nanti masakannya mateng, itu udah pasti rasanya pedok teman-teman.
Jadi masak naon bay? Balado we ang. Balado. Oke. Ada ulah. Lada atuh. Aduh, memang si Bayu demennya pedas-pedas terus teman-teman dari kemarin. Oke lah teman-teman, ini request si Bayu ya mau di sambal balado katanya untuk ikan gabus ini. Jadi tetap ikuti terus keseruan saya saat ngebuat sambal balado ikan gabus. Oke. Ini mau saya oseng dulu bumbunya ya, teman-teman. Ini bumbu baladonya tadi udah diulek ya. Dan kalau untuk numis bumbu kayak gini, apalagi buat sambal balado, ini bumbunya jangan sampai gosong ya, setengah matang aja ya teman-teman. Wangi baik. Pedok ieu mah euy. Masak di alam, apalagi di pinggir persawahan kayak gini, bukan di pinggir persawahan ini mas, tengah persawahan. Buat sambal balado, yang di baladonya ikan hasil gogo tadi sama hasil saya nyelam ya, bukan gogo lagi, nyelam tadi saya. Terus dibuat sambal balado itu punya kesan tersendiri teman-teman. Yang jelas pedok euy. Dan inilah dia hasilnya teman-teman, sambal balado ikan gabus ala-ala Gilga Survival. Makanya kita di tengah pesawahan ya teman-teman. Mantap nih, bismillahirrahmanirrahim. Mari makan teman-teman. Bismillah. Rasanya pedok baik ngeunah baik. Lada teu? Lada ya. Waduh. Tipe. Tuh teman-teman. Ekornya nih, ekor. Pakai timun, kerupuk. Rasanya ya kayak ikan gabus. Yang pastinya ini pedok teman-teman. Seperti biasa teman-teman, saya lanjut makan dulu ya. Nanti setelah saya selesai makan, membuat petualang di pesawahan ini ya, barangkali nanti saya bisa menemukan belut atau sawike yang bisa saya bawa pulang ke rumah ya, untuk saya masak besok atau nanti di rumah ya teman-teman. Jadi tetap ikuti terus dan dukung channel Gilga Survival ya teman-teman. Selalu pantengin keseruan saya saat berpetualang di alam atau di hutan, saat survival atau adventure. Oke?